makan tek-tek. Kamu nggak? Sisain berdua aja nih. Bismillahirrahmanirrahim. Hujan-hujan makan mie tek-tek. Kamu kau itu? Hah? Tapi ini sebenarnya Indomie kan? Indomie. Kamu kau itu? Banget. Mie tek-tek pakai ini. Tempe mendoan. Kalau jangan kasih udah jauh mas bandingin. Ada sama aku tuh. Ada dua ya? Udah mau ambil ya? Dari kelamin. Jauh ya. Pakai sayuran. Ini berdua. Enggak lah. Banyak. Aku rasa banyak. Gimana? Mas Ari? Hah?